ហើយអញ្ចឹងវាប្រែថាម៉េចប្រែថាសិក្ដីច្រាស់ថ្លាឬក៏លោកប្រែបានម្យ៉ាងទៀតថាអាការៈដែលបុគ្គលច្រាស់ថ្លាដោយសិក្ដីដោយវិសេសណាដោយដោយវិសេសអរលាភាលាភាជាបត់នាមកេតកៈដែរមកពីលក្ខៈធាតុនៃយៈបច្ច័យណាលាភាណាប្រែថាសម្បត្តិដែលគេគប់បីបានកិច្ចការនេះជានាមកេតកៈដែរនេះមកពីក្រៈធាតុនិងរិច្ចៈ នៃរិច្ចៈបច្ច័យគេអត់ដល់សូវជួបគាត់ទេនៅក្នុងនាមកេតកៈរិច្ចៈហ្នឹងក្នុងនាមកេតកៈឬក៏ហៅថាកេតកៈនិទេសគាត់នេះកេតកៈនិទេសចុះសង្គរនាមកេតកៈប្រែថាកម្មទាំងឡាយដែលបុគ្គលគប់បីធ្វើគឺថានឹងកិច្ចទាំងឡាយកិច្ចហ្នឹងពាក្យថាកិច្ចហ្នឹងគឺជាសំដៅទៅលើការងារទាំងឡាយឬក៏កម្មទាំងឡាយដែលបុគ្គលគប់បីធ្វើ ណាចឹងនិគុនថាចង់សួរពិខោផងគ្នាអីឬក៏បបជិតផងគ្នាអីឬប្រសងផងគ្នាអីថាដឹកគុនមានកិច្ចអីណាកិច្ចហ្នឹងគឺជាពាក្យគួសមណាបើយើងសួរថាមានការអីដឹកគុនអាហ្នឹងហៀងហៀងឆ្កងទៅអាមានការហ្នឹងណាមានកិច្ចមានកិច្ចហ្នឹងវាសមរម្យណាចឹងយើងមកមើល វេយ្យាករតកតងទៅនឹងបតនឹងសាទនៈអញ្ចឹងមិញប្រសាទោក៏លោកប្រែថាសេចក្តីច្រាស់ថ្លាណែមកពីប្រសាទៈនឹងណវច័យគណៈអញ្ចឹងបតប្រសាទោប្រែថាសេចក្តីច្រាស់ថ្លាតើរូបនឹងសាទនៈអវ័យគណៈតែគុនសូមឆ្លើយឬក៏គិតនៅក្នុងចិត្តមើលគិតនៅក្នុងចិត្តមើលតើរូបសាទនៈអវ័យ គិតហើយរកចម្លើយឲ្យហើយមកចាំមកផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយខ្ញុំណាណាហើយគាត់នេះគិតហើយណាតើដូចគាត់មកមើលចម្លើយនៅខ្ញុំណាឲ្យមានចម្លើយ3ដូចគាត់យកមកផ្ទៀងផ្ទាត់មើលតើចម្លើយមួយណាដូចគាត់គិតថាត្រូវគឺណាចម្លើយមួយណាមានកគាត់នេះមានកមានខមានកណាអញ្ចឹងមានចម្លើយ3ហ្នឹងអញ្ចឹងចម្លើយណាមកតាមត្រូវយើងគិតទៅលើពាក្យប្រែគឺសេចក្តីច្រាស់ខ្លា អញ្ចឹងនៅក្នុងចំណោមបួនបីហ្នឹងតើមានចម្លើយមួយណាដែលវាត្រូវជាមួយនឹងការប្រែខាងលើនោះណាអញ្ចឹងចម្លើយមួយណាដល់គុណណាចម្លើយទៅត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយណាចម្លើយកគឺភាវរូបភាវសាទនៈឥឡូវស្គាល់ភាវរូបភាវសាទនៈច្បាស់ណាស្គាល់ឈ្មោះអញ្ចឹងចូលវគ្គហៈក៏ការតែងាយថែមទៀតឥឡូវគុណសាក់ចូលវគ្គហៈមកវគ្គហៈក៏ខ្ញុំមិនអាចឲ្យ3ដែរ អញ្ចឹងកម្មវគ្គៈទី1ដែលខ្ញុំចង់ជួងគឺកភាសាតតិតិជាភាសាតូខភាសាតិយតិតិជាភាសាតូកភាសាតណ្ណងជាភាសាតូតាមមួយណាដែរគុណណាមួយណាដែលជាភាវរូបភាវសាទនៈមួយណាណាមួយណាជាភាវរូបភាវសាទនៈណាសម្លើយកណាចម្លើយកគឺជាចម្លើយត្រឹមត្រូវ ណាអញ្ចឹងភាសាតូប្រែថាសេចក្តីច្រាស់ថ្លាឲ្យឈ្មោះថាភាវរូបភាវសាទនៈចងវឹកហៈថាភាសាតណ្ណងជាបក្សាតូណាគេសម្គាល់បានដោយមានប្រែចេញវិភពថាសេចក្តីមិនអញ្ចឹងទេសេចក្តីកិរិយាការសេចក្តីដំណើរគឺអានឹងចុះនៅក្នុងភាវរូបភាវសាទនៈណា ឥឡូវយើងមកបទទី2ដែលខ្ញុំដាក់ឲ្យនិគុនធ្វើការសិក្សាស្វែងយល់ហើយមិនធ្វើជ្រើសរើសចម្លើយណាអញ្ចឹងរូបាទីហេគុណេហេនៅក្នុងអត្ថបទបាលីហ្នឹងថាគឺគុណមានរូបជាដើមគឺគុណមានរូបជាដើមគុណទាំងឡាយគឺគុណទាំងឡាយមានរូបជាដើមតើជាសម្មាអ្វីឥឡូវសួរសម្មាមិញណា ចឹងមិញសួរកេតកៈឥឡូវមកសួរសម្មាវិញណាគុណទាំងឡាយមានរូបជាដើមណាឥឡូវចាំហ៎ណាគុណដឹកឃើញទីមើលហៅដឹកទីមើលនៅក្នុងចិត្តឯគុណតើឈ្មោះអីនេះឈ្មោះសម្មាអីដែលប្រែថាមានជាដើមមានរូបជាដើមនេះអតិសម្មហ្នឹងគាត់នេះអតិសម្មដែលខ្ញុំគណនាធ្លាប់បង្រៀនមកឲ្យតែមានអតិសម្មហ្នឹងគឺឈ្មោះអីគេ ឥឡូវកុំឲ្យបងអងយូឥឡូវគុណមកមើលចម្លើយខ្ញុំគណនាឲ្យ3ដែរគឺអសម្មាចម្លើយកគឺអសម្មាហរៈធ្វេនធ្វេអសម្មាហរៈធ្វេនធ្វេសម្មាស
Chấm lời khó chặt thay bổ hụt mê sẵn mát. Chấm lời cớ cứ chặt thay tạp bổ đề sạc sẵn mát. Mùi nà. Chấm lời mùi nà để cuốn. Nà cuốn bởi đây ở nơi ngày 1 bài. Ngày mất 1 bài thì nhóm người ta thua bằng riêng phải không? Để cuốn ta cần lưu sầm khánh. Để ai score 3 nữa. Mà lấy miên à tị sắp. Phải tài triệt đâm. Ta ai mua thả mạch. Chẳng chẳng lời để trăm trời đi cuốn. Thì cuốn là hàng cỏi nữa. Nà, rồi có hàng chuyên, hàng sát đám ạ. Vốn móc. Thì cuốn là hàng mốc ở đâu là tre. Ở đâu là hàng cỏi. Cái đó. Chẳng chẳng lời để trăm trời cứ chẳng lời nà. Có con này. Nè, có được ọt trời con này. Cái đó, chẳng lời nà. Nà, khó, khó. Nên là chẳng lời khó cứ chết. Chẳng lời trăm trời cái đó. Trời ấy cuốn. Nà, chẳng tôi tại khó hỏi bạn họ trời cười. Cái đó, chẳng muốn. Mỗi lúc hạm đó mà ta chặt thay phổ hút với xe máy cái chong đang đôi mà đạch. Này chẳng khi mà nam miên vực cả hạ bay, vực cả hạ mùi trấu, vực cả hạ pi khó. Chẳng chẳng lời có cư rù pa a tì dô dê sang tè. Chia rù pa a tì dô. Chẳng lời khó rù pang chạ a tì chạ chia rù pa a tì dô. Lời cớ cứ rupa nang a tê dô chứ rupa tê dô. Tầm lời mùi ná này con vật cả hẹn. Chầm lời cho trăm trâu này con chứ rơ máu. Tầm lời cho trăm trâu chứ chầm lời. Nế chầm lời. Nế chầm lời có. Nế chầm lời có cứ chê chầm lời trăm trâu rupa a tê dô dê sang tê rupa tê dô. Cái nà. Ở tầm miên à tị sáp cái chóng tầy chia chặt thay bởi hút bởi hệ xa mà hai. Còn thầy chạm mong. Nè chẳng dương bà to tiếp cứ prai lô bởi dục. Phần thái môn nâng lô bởi dục. Này còn thầy bình đất bởi dục nâng ôi chạy lẹ sần. Ta bởi dục tì mũi á. Chạp tăng bì kê chạy chạy ra rồi hốt đợi tệ hòa toàn thế bởi dục ấy đi con. Bởi dục ấy kia đi con. Nè bởi dục nâng cứ chia. Bởi dục cắt thòm bà đà. Bởi đà chẳng dương prai bởi dục nâng màu mồ nhưng thả mấy thả bà nãy chùm này kháng tê kê chạy chạy ra giá rìa chạy tạo lại buộc lá vào toàn tệ bồ thả mấy nà chân viên dô lịch nông thả tê chia thị ca nắng lạ nà xa bê xa phụ tà nắng và xa tôi tệ thao rồi chân này cái nà thả đại chân này là dùng từ bài lịch sẽ cái đây khẳng nông thả chạy khó cư chạy khó và xa tô cư sẽ cái đây chạy thả lá chạy khó rì chạy khó và xa tô cư sẽ cái đây chạy thả lá phụ tà nắng. Nếu phụ tử rưu tàng lai, tê chê thị ca năng đo cài lên đói thiệt lương. Sao tạ khê nạ chi vò ha ri, sao tạ khê nạ năng chi vò ha. Và xa tố cư sĩ đầy trả thlá phụ tà năng. Nếu phụ tử rưu tàng lai, vì dụ bạc thở vây a pa thị ca năng đo cài lên đói. Thiệt chó, thiệt đấy năng thiệt tật. Thiệt đấy là thiệt chó năng thiệt tật. Cái giáo rì cài nè, cái giáo rì cài và xa tố cư sử đầy trả thlá phụ tà năng đầy phụ tử rưu tàng lái sạp bê sang tàng buông. Nghĩa vì xe xa nạ nè, sạp bê sang tàng buông. Tê chia tí à thị ca năng đại cài lê đòi thiết miền thiết lương chia đâm. Nè, bà lấy bà năng ạ. Chân sử đầy kháng lỡ vì miễn là việc hàng khói ẩn miễn chẳng hết nhưng mà nó đã bị cho một bộ kê này cùng cái nào màu bật lấy hàng khói mùi tiết ạ bà rê ạ chạy ra tê chia thì ca nam phụ tà nam và xa tôi chạy khó vị vệ rẽ vị vệ rẽ vì dụ ạ bạ bạ thảo vã thì ca nam phụ tà nam và xa tôi sao tạ khi nãy chì vã cái dạy tê và toàn tê chẳng thà ạ bà rê ạ chạy ra ạ chạy tàng lai đổ tấy vợ toàn tệ bố tệ chia thì ca năng phụ tà năng lạ. Sao tạ khi nợ chi vừa hai ca dài tệ tha đổi chân nè tệ tha đổi chân nè và lịch nóng ở sức đầy lịch nóng thở và chạc khô đi chạc khô và xa tố cư sức đầy chạc thá phụ tà năng nê phụ tử rung tàng lái tệ chia thì ca năng đại cây lên đòi thiết lương. Sao tạ khiên nạ chi vò ha kai ya ri sao tạ khiên nạ nâng chi vò ha nâng kai chàng lái và xa tia cư sĩ đầy chạc lá phụ tà năng nây phụ tử rù tàng lái vi vệ rẹ vi dụ a bạ bạ thảo vã thì kà năng đại cài lên đòi chẩn lo đòi vị vệ rẹ nóng prai thạch chẩn lo của nế
đài cây đô cây lên đòi chuẩn lo đòi chuẩn lo thiệt ấy thiệt thiệt chó thiệt à báo thiệt tất thiệt nâng thiệt đầy à, chẳng vị vừa đấy vì du à bạ bạ thảo hòa nhé đò cày lấy đói chuẩn lo thiệt chó thiệt tất nâng thiệt đầy là thiệt đầy là chọc nâng hấy bao nhiêu hàng cao mới tiết là tay a cha ya pan tê na wat ta pia so tang a ha ra tha tê ha ra tha tê này cả bọn chứ a ha ra tha này tê cho lo tham bài tha tay a cha ya đi a cha ta lai nô pan tê na cứ mình đất wat ta pia quả bay pool tha so tang a ha ra tha tê tha kiểu đại tâm mới tới rồi tê tha nè tàng lai tê tha ri nè tàng lai cho nòm mốc nơi bà sốt đổi chứ nè thả đại chẳng tâm mơ tơ mà bộ lịch nông quyền tịch chẳng nè cái nè mà không a thi a tê a chà rìa sốt tăng mũi sốt tăng mũi sốt tăng nè chẳng là mũi bọt bị xê xả nạ mũi bọt thì niềm ê vợ nè tê khe san tê thà tê a cha ri a ri a cha tăng lai nú nè tê khe san tê nơ mình khơi sọ so tăng e vẹ nơ bờ sốt đại luôn snap hơi mềm bật rồi còn nâng ấy ạt thia đại bật nè rồi mở tiết bật nè chấm này kháng bật nè mình giang mình tiết rồi còn bật nè mùi mình tiết rồi còn bật nè chấm này kháng nữa còn đấy bật nè chấm này kháng kê chạy cha ri a ri a cha tăng lai phụ kha vợ toàn tệ bố e hạ à thị cà rế nông ạ à thị cà đu nông ạ à thị cà đu ô cho bà con này vì cà là nắng này được bài và toàn tây vô môn thà kê chạy cha đây ra đi cha và phần lại trong này kháng kê chạy cha đây ra đi cha tàng lai phụ lá và toàn tệ bố cà là nắng nơ hết cà là nắng nơ hết hết ấy kê ta et tha hệ tới tiền tha giờ hỏi tới tê chi thì càng năng của này hệ rupa tỷ hệ anuk kệ ha hiểu và tao tê tha đối chân này et tha thì cả đấy nong thì cả luôn thì cả năng chọn vậy thì nong đưa ra luôn nong sẽ đây luôn nong đồng nào luôn cái nè chứ như phải lấy nong mau thang nhưng thà mai trở lại nữa nè nè dương tha do tâm đó thầy tệ do tâm đó của đi của đi vô ăn miên lệch nông em ăn miên bỏ vào thiên ông miên kia ra sáng anh chẳng nhiều người nào phải vào kia mà đón tiếp và do đại mà lệch nông nâng như là và lại trong này kháng kê chạy trả giá đi trả tặng lại cuộc lá và toàn tệ bố ca là nắng nơi hai tê chia thì ca nắng tê chia do đại mốt tê e thác rất là do ảnh năng trong khỏi tề chia thì cả năng của này hay rupa thì hay ảnh ok ha phiêu và tay tề thá đòi phiêu vẽ nè đòi phiêu vẽ này thiệt tặng lái miền tề chủ thiệt chỉ đám chia thò mà chiết đài chia thò mà chiết cư quân tặng lái miền rupa chỉ đám ảnh nục cua nè ảnh nục cua ảnh ok ha quạ bay ảnh nục cua nè quạ bay ảnh nục cua là tha thì cả đấy nó thì cả luôn được rồi dùng dò bốn cái bán mình chân rồi đấy rồi tha và toàn tề phố cả là năng lời hết tha thì cả đấy nó thì cả nốt tề chia thì cả nắng cụ này hết rupa thì hết anh ok hấp hiểu và tao tề tha đòi hiểu vẽ nơi thiệt tề lai miền thiệt lương chia đám chia thò mà chia cư quân tề lai miền ở rung chia đám quạ mấy ạ được cua cái là phải lục ví dụ bản năng ạ mày đấy cuốn toàn đấy nè nhưng mà nó phải hình lươn thế nhé là bảo sao phải vô nó phải sưu hay chẳng phải lươn tích tắc này cạnh tự vi chỉ cả của nó nè hay chẳng từ một tiết nè từ một tiết phải riêng sạch đầy nè riêng sạch đầy nè chẳng con an riêng sạch đầy đang mau con một an nữa nè ở đó bảo ông đã bảo ông một thiên an mà nè an mà đây khi mà nó an là đài chẳng con cái nè chúng phải đi ở đây phải thái chậm này khác ở cha tàng lai phù khla phù thái cha khó cứ sự đây trả thla này phù tử rúc tàng lai đỏ cài lên đòi thiệt lương sau tạ kiến nạn năng chi và há cứ sự đây trả thla này phù tử rúc tàng lai đỏ cài lên đòi thiệt cho thiệt đấy năng thiệt tất cai cứ sự đây trả thla này phù tử rúc tàng lai tàng puông
ដោយក្រៃលែងដោយធាតមានធាតភ្លើងជាដើមអាចារ្យទាំងឡាយដតីទៀតពោថាចក្ខុគឺសិរីចរាថ្លានៃភូតរូបទាំងឡាយដោយក្រៃលែងដោយធាតភ្លើងសោតៈខេណៈជីវហានឹងកាយទាំងឡាយគឺសិរីចរាថ្លានៃភូតរូបទាំងឡាយដោយក្រៃលែងដោយចន្លោះធាតចលធាតភ្លើងនិងធាតដី ແລະធាតទឹកនិងធាតដីទៅធាតភ្លើងណាធាតទឹកនិងធាតដីណាបានន័យថាចន្លោះធាតចលធាតទឹកនិងធាតដីអាចារ្យទាំងឡាយនោះគឺបណ្ឌិតគាត់បីពោថាអ្នកទាំងឡាយចូលនាំមកនៅប្រសូតអាចារ្យទាំងឡាយនោះនឹងមិនឃើញនៅប្រសូតឲ្យខ្លួនស្ដាប់ហើយនឹងឯងដោយពិតចំណែកខាងអាចារ្យទាំងឡាយពួកខ្លះពោនៅហេតុក្នុងអធិការនេះថា ព្រោះភាពនៃឥឡូវយើងមកមើលសេចក្តីសម្ព័ន្ធតិចតើនេះគុនណាគេចេះអច្ឆរិយាបណៈតេជាតិកានឹងភូតានវសាតោចក្ខុវាយុបតវ័យអបាតិកានឹងភូតានវសាតោសោតគិណជីវហាកាយយតេជាតិកានឹងសពេសំភូតានវសាតោអិតេវតន្តេណាកតវិយកៈវយុនឹងឲ្យចឹងសម្ព័ន្ធមកងាយងាយចឹងសម្ព័ន្ធថាម៉េចគុនណាគេចេះ វិសេសនារបស់អាចារ្យាអាចារ្យាសយកតាក្នុងវតន្តេបណៈសពបខន្តរៈចូលតកៈចូលនឹងកិរិយាសពបានបាច់ចូលក៏បានណាទេជាតិកានឹងដ៏ក្រៃលែងវិសេសនារបស់ភូតានឹងភូតានឹងនៃភូតរូបទាំងឡាយណាសាមិសម្ព័ន្ធធៈក្នុងភាសាតូណា មានលោកគ្រូអទេសាចារ្យខ្លះលោកប្រែលោកសម្ពន្ធថាភូតានឹងភាវាតិសម្ពន្ធក្នុងភាសាតូហើយខ្ញុំសុំសម្ពន្ធថាសាមិសម្ពន្ធក្នុងភាសាតូបាទខកត្រូវយ៉ាងណាសុំពិចារណាអស់កន្លែងហ្នឹងចាក់ខោណែចាក់ខោភាសាតូភាសាតូចូលនៅក្នុងចាក់ខោគឺយើងបែរតែគឺទេ ចឹងកន្លែងហ្នឹងអីគេវិសេសៈលាភីក្នុងចក្ខុចក្ខុអត់មានអីទទួលទេណែចឹងលឹងកថាហើយវាយុបតវ័យអបាទិកានឹងណែវិសេសនារបស់ភូតានឹងភូតានឹងនេះថាណីសាមិសម្ពន្ធណែសាមិសម្ពន្ធណែក្នុងភាសាតូភាសាតូណែវិសេសៈលាភីក្នុងសោតៈខេណៈជីវហាសោតៈខេណៈជីវហាលឹងកថា កាយយ៉ោហ្នឹងកាយយ៉ោលឹងកថាទៅវានៅមុខគេយើងណែទេជាតិកានឹងទេជាតិអធិការនឹងក្តីសពេសង្កដីវិសេសនារបស់ភូតានឹងភូតានឹងសាមិសម្ពន្ធក្នុងភាសាតូភាសាតូវិសេសៈលាភីក្នុងកាយយ៉ោណែហើយអិតេសពណែអិតេសព យើងថាម៉េចអិតេសពណែអិតេសពសរូបអិតេសនៈក្នុងសរូអិតេសព យើងអាចយកមកទាំងអស់នោះក៏បានដែរថាតាំងពីតេជានឹងចូលនៅក្នុងអិតេបើនេះអិតេសាប់អាការៈក្នុងវតន្តេវតន្តេអាខ្ចាតបតកតុវិជ្ជកណាបលីកតុវិជ្ជកហើយពយុបលីអីពយុបលីហ្នឹងគឺជាពយុកតុវិជ្ជកណាគឺសេចក្តីហ្នឹងគឺមានប៉ុណ្ណឹងប្រែលោកអប្រែសម្ពន្ធគាត់ណាសម្ពន្ធហើយមកបាលីបរិវណ្ណ ណ៎ដោយវាសាមុននេះខ្ញុំកណារំលឹកឡើងវិញទេនេះគុនណាអញ្ចឹងនេះគុនមើលបាលីបរិវត្តហ្នឹងដើម្បីឲ្យនេះគុនស្វែងយល់បន្ថែមតកតងទៅនឹងការប្រែពីសេចក្តីខ្មែរទៅជាពីសេចក្តីភាសាបាលីជើងនៅក្នុងមេរៀនទី30នៅក្នុងអុភយៈពាក្យវេលាសន័យរបស់លោកអាចារ្យឈឹមស៊ុំណានេះគាត់បានបញ្យល់លោកបានបញ្យល់ថា គុណនាមក្តីនាមនាមដែលប្រើជាគុណនាមក្តីណែចូលនឹងកិរិយាប្រែថាមានឬក៏ថាកើតណែដែលប្រកបដោយតង់វចៃណែឲ្យប្រើបឋមវិភពខ្លះប្រើជាតតិយវិភពខ្លះណែប្រើជាបឋមវិភពខ្លះជាតតិយវិភពខ្លះអញ្ចឹងលោកឧទាហរណ៍ប្រាប់យើងថាអ្នកនេះមិនគួរជាមនុស្សអាក្រក់ มันกลัวเจียมนุษย์ประมาทเนี่ยอึ้งเมื่อจะเมื่อโลกดักปลัยยังไงเนี่ยปราปลัยยังไงเนี่ยเนี่ยเจ้าโลกดักท้าเนียยังปาเปาให้เฮาตองเนี่ยอะหะระเตอะหะระเตนั้นแปลว่ากลัวเราไปดักเนี่ยอะหะระเตมันกลัวเนี่ยโดยวัดวัดระเตยังไงเนี่ย
chẳng tha a yang a yang ri ni nẹt ni nè a yang pọc cổ lô ri một cô ni có bán nè a yang pọc cổ lô ri một cô ni rồi có a yang ri nẹt ni nè a hạ là tê mình cúa pa pao he pa pao hào tông nè pa pao hào tông nè đã lưới được gần pa pao hào tông nè chia chia ấy chia một cô là cọ chia mình lúc học cọ mình như thế ai bà con chơi môi nâng tông và chạy ai bà con chơi môi tông và chạy các bạn ai bà con chơi môi nâng tạ thì giao bị phọt tạ thì giao bị phọt các bạn mình chẳng nghe là nâng gộp ấy nâng bạc thamai bị phọt là bà con nâng bà báo để bạc thamai bị phọt là rất có tạ thì giao bị phọt chẳng tông nâng cho nâng nông bạc thamai bị phọt của miếng cho nâng khó nông tạ thì giao bị phọt của miền cái này cho tí tí cho nâng tạ thì giao bị phọt cái này là bà mặt tề nế phía vì tông nâng bà đặt tề chớ một cô ni rồi còn nẹt ni nẹt qua tật tệ à giang ri nẹt ni nẹt qua tật tệ mình cua và mặt tệ nẹt theo bị tống chia thì phải chia tật tệ đấy chia một cô bỏ mạn thế nhé chia nẹt bỏ mạn là chớ luôn phải vô lực nóng mê riêng ti sàm sập là lục đạ thá lục đạ thá mấy mấy nè tăng sạ tệ mẹ sạch chia cho nẹt là tăng sạ tệ mẹ sạ chia như thế là bọt quần là niêm rồi gọi bọt niêm đào tôi chỉ quần là cho được nóng kể ra sắp prai thá cao rồi của chia là ấy rồi có bạch tông bạch cháy nế ai prá bạc thầm mà bị phôn cầm miếng tạc thầy bị phôn cầm miếng đôi sẽ đánh trong ưu tiêu hồ đi chẳng thì quần phi dân mơ được nóng mê riêng ní hay thì quần nâng ai dũa hay cả nam miên ca prai khi ông đã đặt cái sao chỉ được ở phải bị bật lấy phải bị cầm ai tới chỉ phải sao bật lấy được con ai dọc mê riêng ít thôi chỉ cầm ru được con đấy là chỉ mê riêng cái này trong miền bắc này hay cái ca sao chỉ được trong cõi khi ông đã ca sao chỉ được trong cõi khi ông đã ban đặt cái ca này ở được con dọc từ thôi là tam cột riêng riêng ổn cái này hay nhưng mà ở địa quân prai riêng gì đấy nâng sầm phong về vô bà lấy hàng crom hay gì đấy nấy nghe nghe đấy quân đấy nhưng mà đã thá e cao bị khô lăng ca ra mang can thoa nhiên nã pạ răng nhiên nã pạ răng liền mẹ thề răng ốp sang cầm mật thoa quan tật thoa e cầm mòn tê ni say tị chẳng địa quân prai riêng gì đấy máu nè hơi sầm phong ở khi nhưng mà vinh phong cái nè chúng ta phải bằng riêng làm phim như xa thì đọc muốn là xong bình chọc bằng nế hay rồng chám nếu bình dựa xa thì đọc ra bằng to để tiết cái này thì chẳng muốn làm bình chọc nhưng mà nó xong và kênh phố đó thì quân chẳng đã sạc rộp rõ xong ở miền bình chân mê dụ vên sau khi việc là ô bò đi bó gầm lăng và lẽ mùa muôn hay bàn chục trên được nông ca sạc xá nông chân nam sạc xá thầm mấy đi hay xong ôi để quân là thay tòm sọc của phía phố đầu đọc đau vật xa đi của miền phiền lẹ chán ảnh miền mục là chỉ biết xếp mục là ấy nắng khám tới với nó miền ca chung ngư con chim hay cái mươi con chim nắng tam cửa xuống sọc kịp sọc khám hiệp bá tha mà nụ chắc của bạp chìa bà nè còn mấy người xua chìa bà cái này chẳng thay tòm sọc của phía ca bia nà máy ở bàn lọ cổ ơn cái này chẳng xong ô bà quân xong thoại mà cũng liền.